On est prêt? Yes, vas-y. Cool! Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Bon matin, même si il fait noir et qu'on approche 11h du soir. Je suis avec mon frère Joe dans le bois, on s'en vient checker notre spot à l'Orignal. Mais le but de vidéo aujourd'hui, c'est de vous faire une bouffe de bois. Je vous l'avais dit, quand j'allais venir avec Joe, on allait faire des bonnes bouffes. Donc, la chasse s'en vient, la chasse à l'Orignal s'en vient. Mais qui dit chasse, dit aussi chasse au petit gibier. Joe est un fan de la chasse au petit gibier. Moi, j'en ai jamais fait. J'ai la chance d'avoir un ami qui en fait énormément. Et l'année passée, il m'a donné 3 perdrix. Donc, j'ai gardé pour une occasion spéciale. Aujourd'hui, c'est l'occasion spéciale. Donc, on va se cuisiner de la perdrix et de la saucisse de chevreuil. Donc, pour faire un petit lien vers la chasse qui s'en vient, essayer de vous donner peut-être aussi une petite idée quoi faire avec vos perdrix. On va y aller avec des superbes épices. Donc, je vais laisser la parole à Joe qui va vous présenter le menu de ce soir. Puis après ça, on s'embarque sa cuisson, sa préparation puis sa cuisson. Yes, hey, bonne soirée tout le monde. Écoute, avec les belles perdrix qu'on a là ce soir, j'ai choisi les épices Malacité, je crois, du mélange boréal Malacité, dans le fond, qui est expressément fait pour la perdrix. Donc, tu peux l'utiliser pour d'autres oiseaux, mais là, on a de la perdrix, fait que je vais y aller avec ça. Puis ça, c'est un mélange, ça sent vraiment bon, tu sais. Puis c'est un mélange d'épices, de sel de mer, puis de poivre des dunes en gros, mais il y a aussi des aiguillettes de sapin, puis tout plein d'autres saveurs qui va donner vraiment de quoi de bon avec notre perdrix ce soir. Puis écoute, j'ai fait aussi je l'ai fait préalablement, c'est sûr, là, on est dans le bois. Mais j'ai fait un beau beurre de champignons sauvages qui va avec ça. Fait que j'ai pris la même quantité de beurre que de champignons sauvages que j'ai fait rôtir dans une poêle avec de l'ail, du pain, du sel, du poivre. Puis j'ai réduit ça avec le beurre, en fait, pour vraiment que le beurre s'imprègne de toutes les saveurs. Là. Puis on va finir la cuisson avec ça. Là. On va déposer le beurre tranquillement pendant que ça cuit. Puis j'ai aussi un petit confit d'oignon au bacon pour amalgamer tout ça. Puis avec nos saucisses de chevreuil, je pense qu'on va se régaler. Là. On va commencer ça tranquillement. Puis vous allez voir la suite plus tard. Alors, tantôt, ben. Je tiens à préciser pour les épices, c'est le mélange Malécite qui nous ont été offerts par la compagnie de l'Enchaîne, par Alex de l'Enchaîne. Mais à la base, c'est les épices du Guerrier qui font ça. Donc, vous pouvez contacter soit Alex ou aller sur le site internet de l'Enchaîne pour savoir où vous procurez les épices. Moi, ça va être la 3e recette que je vais goûter avec ces épices-là. Elles sont vraiment sur la grosse coche. Je vous les conseille fortement. Donc, allez visiter le site web de l'enchaîne.com. Vous allez avoir toutes les informations où vous procurez ce produit-là. Hey, salut, bonsoir gang. Écoute, je suis rendu à assaisonner mes perdrix. Tantôt, je pensais les désosser, les faire juste en suprême, mais là, finalement, on va les laisser entières. Là. Les os vont nous donner de la saveur. Fait que on y va comme ça. On est rendu à piquer nos coffres de perdrix. J'ai décidé de prendre des branches de sapin qu'on avait à proximité. Hein. On l'a nettoyé. Puis on va vraiment piquer nos coffres pour qu'ils soient bien ancrés dans la branche. Je pense que ça va donner une saveur de plus là, avec le sapin là, qui va vraiment venir parfumer notre perdrix. Alors, j'ai hâte de voir les résultats. Regarde-moi donc en faisant un sourire. Yeah, man! Yeah! Good! Bon, on a eu une petite bad luck. Ma grille BTBQ, il y a la branche ici qui a cassé.
Ça fait une dizaine de fois que je l'utilise. Puis elle vient de briser. Donc on s'est fait un nouveau setup avec des roches pour être capable de venir faire notre cuisson puis se faire à souper. Donc prise 2. Hein, il avait-tu les Cro-Magnons? Ouais. Venir remettre mon petit beurre, la gang, aux champignons, comme il disait. Fait chaud en haut de ça. Oh là là. L'odeur qui sort de là. Ça va être bon. Pas gras, hein, fait que ça va aider. Elle est pas cuite sur le côté là. Tu peux la virer un peu. Good. Good. On disait que la perdrix est une viande qui est vraiment maigre. Donc d'ajouter ce petit beurre-là, ça va aider justement à la cuisson et tout. Ça va rendre la viande un peu plus grasse. Qu'est-ce que ça apporte de plus, Joe, d'y mettre un peu de gras comme ça à la viande? Ben ça va l'empêcher de sécher, là. Ça va la rendre plus moelleuse un peu. Là. Puis ça va lui donner de la saveur, c'est sûr. Good, good. Ça va être bon en tabarouette, gang. Oh yeah. Est-ce que le chef est satisfait du setup? Yes! Écoute, c'est paradisiaque, là. Moi, je capote. Yeah, man. Les effluves qui sortent de là. D'après moi, on va bien manger, les gars. On va dormir après aussi. Ouais, je pense que oui. C'est bon? Ouais. Malade. Y aller. Il y en
quand tu fais des lunchs, Wow! Check it out, man! Wow, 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 wow! Bon, Joe, un man. énorme merci pour la bouffe. Hey, Super cool. content d'être ici. Santé, les amis. Santé, on va se régaler. Pour la recette, je vais donner les grandes bases dans les commentaires du vidéo. Pour le reste, n'oubliez pas de cliquer le bouton like. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner, ça m'aide énormément. Puis il y en a plein d'autres des belles recettes de même qui s'en viennent. Fait que pour de l'inspiration, on a un plateau de roi ici ce soir. C'est vraiment magnifique. Dans le bois, la bouffe de bois, la perdrix qui a été chassée ici, saucisse de chevreuil, un petit confit d'oignon avec bleuet, des petits sapins pour la déco. Aïe, aïe, aïe. Bon appétit, mon Joe. Nice. Ciao, bye à la maison. Salut. N'oubliez pas de vous abonner. Saucisse pour commencer. Testez ça. Ah oui, avec le petit confit d'oignon là-dessus. Là. Mon gars. Oh wow. Qu'est-ce que tu veux dire de plus? Ah man. Elle est juste bien cuite, elle est encore juteuse. Pas de thermomètre, man. Non? Hey là là. Wow! Gang! C'est parfait. Honnêtement, là, la cuisson est parfaite. Elle est encore bien juteuse. Ouais, Ah. c'est mal. Fuck. Et que c'est bon. Et que c'est bon. Mon gars, Ça fit. comment tu veux battre quelque chose Tabarnak, man. qui vient du bois, qui est cuit sur un feu de camp, avec des champignons sauvages? Tu peux pas demander mieux que ça, là.